E renobacion aki lo inicia 27 di februari proximo, esey ta e fecha cu nos a wordo duna door di contratistanan den caso aki, y dia 10 di maart nan lo pone un ponemento di prome piedra simbolico, un evento cu prensa tambe lo wordo informa, y asina lo duna mucho mas informacion di henter trayecto aki. Lo basha e tribune cu ta afgekeurd abou, desde 2016 nos sa weganan internacional no por tuma lugar den stadion aki ta afgekeurd. Lo construi e tribune ey di nobo, lo duna atencion tambe na e yerba, yerba artificial lo wordo cambia den totalidad, e luznan lo wordo remodela den totalidad, e track and field, e atletiekbaan tambe lo wordo remodela den fase aki, y mas cu claro, e VIP room, nos a comprende, lo haya atencion y tur e touch nan cu mester, entre otro tegelsnan lo wordo cambia, etc. Pa di un bachi completamente nobo, stadion aki lo por wordo reinaugura y esaki aproximadamente den luna di october e aña aki mes. Nos a comprende di contratistanan cu esaki lo tuma alrededor di 7 luna y mey, maximo 8 luna, y nos conta esaki pa october, stadion aki di un bachi nobo, mester por wordo reinaugura cu kisas un bunita proyecto, y lo invita pueblo tambe pa por ta participe, pa por goza, den todo caso, di reapertura di stadion aki. Dia 10 di maart tambe, esaki lo nos bin mas den detaye mas despues, pa nos comprende di Comite Olimpico, cu e presidente di Comite Olimpico Internacional, Thomas Bach, ta un persona di hopi peso, cu lo bay ta na Aruba, pero tambe e presidente di Pan Am Sport, Neville Illig, lo bay ta na Aruba. Nos ta tratando pa combina nan schedule cu e ponemento di prome piedra simbolico na Stadion Dakota. Ohala nos logra aki, ora prensa tambe lo bay tin oportunidad pa tin mas contacto cu dos personahe cu lo bay ta na Aruba na den siman ey, y sigur nan nos a comprende nan bishitando Comite Olimpico pa un otro apertura y nan tambe un programa cu mas cu claro nos ta laga aki pa directiva di Comite Olimpico por anuncia oficialmente.